En lo alto de los bosques del sudeste asiático, vive una criatura que parece salida de un libro de fantasía. Pero es real. El colugo, también llamado lemur volador, no es ni lemur, ni murciélago. Es un mamífero único, cubierto por una membrana de piel que se extiende desde el cuello hasta la punta de la cola. Con ella, puede planear más de 70 metros entre los árboles, esquivando depredadores sin dar un solo aleteo. Sus grandes ojos le permiten moverse de noche, y su vida entera transcurre en las copas, casi sin tocar el suelo. Silencioso, ágil y misterioso, el colugo es uno de esos animales que nos recuerdan que la naturaleza todavía guarda secretos. Y que no todo lo increíble pertenece a la imaginación.